shofe wumva gute aka kanini ndaguhaye hari cyo kakumariye numva tangiye kugabanuka mu gahoro gahoro mada ibi manini abantu ba Seruganda niwo utazi ko ari abantu b'abasinzi reba umuhaye amazi umuha n'ubuntu bw'ubunini ubwo nibwo muhohoye kurushaho ahubwo yaba ari inzoga nibo rongeye kumuha kuko bwo kuri baba Seruganda inzoga zivurwa n'izindi burasa umumari ndakubaza ikibazo kimwe wowe ufise ingorane ziyi ku buryo umuntu wa Seruganda wese wumva wo mushira mu gatebo kamwe n'abandi bose uvuga ngo nimboregwa kuva ku mwana gushika ku muko mbe urazi yuko abandanije aremba yuko urugendo rwacu narwo ne rugira aremba nakaziki niyo mpamvu ngiye kukurekera n'umusinzi wawe ntabwo nabivamo da ndashaka indi modoka nta nubwo nyibona mureke yegendere ewe wumva gute hari ka mitende numva tangiye kuroroherwa ako cyambere bazo ndabarire mama sibyo mbabarire nagutindije gahunda za nazishe ahubwo butwagenda oya ntara ntiwari ubona ko nandi ntwari ngenda nshikira nawe ukamfasha uragenda buke kujya mugabo ari karaduhagarika wa mugabo twari kumwe mu hano gusiyo kandi bose bari banse kumutwara mama Jembo numenga bya bindi bavuga ntibyagenze ko wavyiyumvira ya za modoka ziri heze zimwe zategeza kugutwara ariko nta muntu umwe yamwirukanye niwe yifatiye umwanzuro ariko nango kuri yavuze ba Seruganda nago namutwara ariko nezere ko ubonye somo sawa